pelepasan burung merpati pada saat ini 10.209. Dan saya mengucapkan banyak terima kasih kepada para peserta pelepasan dengan hitungan Bismillahirrahmanirrahim. Pelepasan burung merpati pada hari ini kami buka dan kami luncurkan. Mudah-mudahan burung merpati penjelengan bisa pulang selamat sampai ke rumah masing-masing. Dan ini adalah merupakan suatu bentuk persahabatan di antara penggemar burung-burung merpati di wilayah Jember dan Lumajang. Dan kami atas nama panitia mengucapkan banyak terima kasih atas partisipasi penjelengan yang mana pada saat ini setelah bersusah payah untuk melepaskan burung merpati pada sore hari ini. Dan saya doakan mudah-mudahan burung merpati selamat sampai